Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Van le vawlei sertu a nungmi Pathian cu kum bu in thangṭhat ta hna usih. Pathian ṭha tuk hringhran. Hi tluk lawmmam mi Bawipa dawtnak hi a lianngan tuk hringhran. Pathian nih an dawt tuk hringhran. Pathian nih an dawt tuk caah nihin ni tiang na nung hi. Bawipa ṭha tuk hringhran. Nihin ni ah nan cungah kaa lawm tuk. Kei santlai lo to hoi hna hi mu. Nan chim nan hmaikar ah hi ka dir i Pathian nih a ka a bia hi phuan ding ah a thlah lo ahcun kannih te pawl hna nih hi chim ding zeihmanh kan nei lo cu mu. Asinain Pathian nih a kan zaangfah le Pathian nan duh i a ṭhawngṭha bia ngei ding ah hika hmun ah nan rak phanmi hi a lak hrimhrim a si lai lo timi hi zumnak ka ngei. Bawipa nih thluachuah ah in pe hram ko hna seh. Johan kha chikkhatte kan van zoh ta hna lai mu. Kan hnu i van ka zul ta u law Johan a ngan 16 a hme 33 chungah nannih nih nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chim hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Jesuh hi nangmah le keimah khamtu dingah vawlei ah a rat tikah hin vaitu nih kan cawn bantuk i vailamtahnak ah kan caah a thi, thihnak i a tho ṭhan. Cu a thawhṭhannak Pathian thawngṭha cu vawlei cung khuazakip ah phuan a si. A zummi caah nunnak a si, a cohlangmi caah damnak a si, a zummi a nun sorry a zummi caah luannak a si, rumnak a si, teinak a si, luannak a si. Nihin ni ah dawtmi nupa u le nau hna, Jesuh min ti dah lo cu vawlei cungah khamtu min dang kan nei lo. Na innchungkhar na nunnak vialte na sining vialte ah luatnak an pe khotu hi kan Bawipa Jesuh Khrih min lawnglawng si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Pathian le minung karlak ah remnak seltu cu sualnak a ngei lomi Fapa Jesuh Khrih si. Cu nih cun na inn hnga dingmi chiatsernak vialte na tuar hnga dingmi chiatsernak vialte a cungah ai khin i Vailamtahnak ah nunnak a pe. Thihnak ah a tho ṭhan. Kan Pathian nih thiang thangṭhan ko seh. Hawihlan nih kan rak chim cang bantukin Cathiang nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si ti. Rethei le thilri mi vialte ka sinah ra tuah u. Keimah nih luatnak kan pe hna lai. Na lam ah dong ah cu ka sinah ra tuah. Lam le biatak cu Jesuh lawnglawng hi si. An luatter khotu kha Jesuh lawnglawng si. Simple te Bawipa rak ka bawm ko. I ti tel hlah. Zumhnak in au. Na sining vialte kha Pathian sinah phuang. An luatter hrimhrim lai. Bawipa cu a ṭha tuk mi si. Nangmah le keimah bawmh dingah Satan rianṭuannak vialte chah dih dingah vawlei a rami si. Nihin ni ah zei ru zei bantuk ruangah dah na lungre thei? Zei nih ra an ṭemṭawn? Zei ru zei zei nih ra an ṭemṭawn? Na nunnak ram ah luat lonak zei nih ra an dawn khan? Jesuh hi sawm. Na luat lai, na dam lai. Na hmaika i dirmi ka nunnak zong hi zoh hmanh u. Hi tluk lam a sual taktakmi ka nunnak hi vailamtahnak ah thihnak ah a thawh ṭhanmi Fapa Jesuh Khrih ṭhawnnak in cun ka nunnak ka zeizong vialte hi ka luat i cu ṭhawngṭha cu vawlei khuazaram kip ah hlanlio kan prophet hna le sorry hlanlio i Pathian mi hna nih an rak aupi i a zum i a cohlangmi vialte zungzal. luatnak a si i luatnak an hmu i thluachuah an co i teinak an hmu i cu thawngṭha cu nan sin zongah tuzan caan ah phuan a si. Na lungdong hlah. Vawlei cungah hi mu a fimmi popo an ṭhangcho lo, a fim lomi popo zong an ṭumchuk hlei lo. Nihin ni ah kan fimnak taktak, kan luatnak, kan chungmaru taktak cu Jesuh Khrih ti dah lo cu khoika hmanh ah fimnak um kho lo. Bible hi kan zoh tikah hi mu vawlei cungah mifim mi hna tampi an um. Jesuh aa tel lomi fimnak, Jesuh aa tel lomi rumnak vialte cu a rawk dih lai. Caan sau a ngu lo. Ka dawtmi mino hna, nan herhmi um ahcu Pathian sinah thla cam u. Worship nan rak hruai lai te ah hin thla cam u. Nan hla hruai a ṭha tuk. Nan khita tum zong hi a ṭha tuk. A mak tuk. Pathian nih talent an pekmi hna hi a ṭha tein zumhnak in kel kilveng u. Nihin ni ah nannih te pawl hna hi nannih pawl hna hi mu Pathian sunparnak langhtertu dingah Bawipa nih kawhmi nan si i Lai miphun vialte hmai hngaltertu nan rak si te lai hi. Pathian sinah i lawm u. Zumhnak i thla cam u, Bawipa kha i bochan u. Kan pa le pawl hna nihin ni ah Bawipa nih zeitluk in dah an dawt, zeitluk in dah an zangfah ti kha ruat hmanh. Minung le minung kan i dawtnak hi cu caan dong te lai. Pathian nih an dawtnak hi cu zeitik hmanh ah a dong bal lai lo. Na nunnak le na thinlung kha Bawipa nih an hal. Luke a ngan 15 kha chikkhatte kan rak zoh ta hna lai. Jesuh nih cun aa thawh hna i voikhat cu fapa pahnih a ngeimi pa a ra um. A ngakchia deuhmi pa nih khan a pa cu aa thawh i ka pa, atu i ka co hnga ka co hnga a simi ro cu ka pe ko. Cucaah a pa nih a pa nih cun an unau i ro cu a chuah hna. Ni tlawmpal hnuah khin ngakchia deuh pa nih cun thilri cu a zuar i a man tangka cu aa lak i an an inn cun a kal i lamhla ngaingai ram ah khan ram ah a kal i khika ah cun duhduh in khua a va sa i tangka cu a va sulsam dih. A pa nawlngeihnak tangah a um. A pa cu mirum pipi si. A si ko na tein zeiti a um zongah hin a pa nih zeitluk in dah a ka dawt, a pa nih zeitluk in dah ka zawn a ka ruah timi a hngal lo. Amah nih a zohmi, a zohmi le a thinlung i a ruahmi cu tangka lawng si. Bible hi ṭha tein kan zoh tikah ka co hnga dingmi ro kha ka pe law tiah a pa kha hal cu. A pa nih cu a ṭha a pek ko. Nikhin ni a dawtmi nupa u le nau hna zo hmanh u. Bawipa rian ṭha ka pe ko. Bawipa nih an pek kha mu. Bawipa lahkhah ka kaiter ko. Supervisor vialte, manager vialte, nangmah nih an lung chungah rian ṭuan ko, Pathian nih ṭuan ko mu. Bawipa motor ṭha ṭha ka pe law, inn ṭha ṭha ka pe law na ti. Bawipa nih an zaangfah an pe ko mu. Asinain a man tangka cu ngakchia pa nih cun ai lak i a pa he lam hlat tuk ah va kal i phaisa vialte cu a va sulsap dih e tiah a ti. A pa sin i lam hlapi a kalmi cu a fapa kha si. A pa mi hmai chung i lam hlapi ah a kal i nuamnak phun sikip ah ai nuam. A phaisa vialte cu duh tawk i a va sualsam dih. Nihin ni ah Laimi tuanbia he kan i lo ngai tu hi. Laimi zong Bawipa Pathian nih thluachuahnak a kan pek. A cheukhat hna lamang hna cu atu hi mu, atu lio lamang hi cu zeidah si test tuah can a si le. Atu le tu i phone i bank bank kha zoh lengmang si. A cheukhat hna cu nan min nan min au zong hi ai phun dang ngai. Zeitluk in dah Bawipa nih an dawt. A cozah nih an comi thluachuah hi ram nih an co vemi thluachuah na sinah phan ve kha. Nihin ni ah phaisa nih na nunnak an uk ahcun Bawipa he nai tong kho lai lo. Pathian sinah kan hal i kan halmi cu Bawipa nih a kan dawt tuk caah mualpho te a kan siang lo caah Bawipa nih kan halmi cu a kan pek. Hoi cimi nai cit kho ve, hoi eimi na ei kho ve. Na duhnak poah na kal kho. Bawipa nih an zaangfah tuk caah mualpho an siang lo caah an pe. Fapa tlau pa hi zo hmanh u. Ngakchia pa hi zo hmanh u. Bawipa a pa nih a pek ve cu. A ngeimi vialte cu hleilinak ah a ngeimi vialte cu a hlo dih. Cucu ram ah cun mangṭam a tlung ciammam i toro in a ṭhu. Kha. Nihin i hi kong he tlawmpa te Lazaru le mirumpa kong kha kan rak, kan rak peh ṭhan lai. Ani nih a nunnak ah phaisa kha aa tleih i lamhlapi ah a kal, nuamnak ah a pil. Duhtawk i a sawmsam dih cang. Cu ram ah cu mangṭam a tlung ti. A phaisa zong a dih, cu ram ah mangṭam a tlung, tuahnak ding a thei ti lo, a sivang cang. Nihin ni ah zeiruang ah dah na sivang? Zeiruang ah dah na lungre thei? Ka dawtmi nupa u le nau hna, ka fale hna, zeiruang ah dah nan lungre thei? Zeiruang ah dah nan si a vang? Pathian nih an pek lo ti si lo, an pek ko. Fa na duh fa an pek, phaisa na duh phaisa an pek, rian ṭha na duh rian ṭha an pek. Bawipa Pathian nih a lam kip i an cawisan. Zeiruang ah dah na lung na lung a dong? Pathian he na um ti lo caah a si. Bawipa he na kal ti lo caah a si. Baibal nih tunai kha kan relmi hna cu kan relmi cu biatak kan chim hna. Keimah sorry nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chim hna. Vawlei nih harnak an pe hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Jesuh Khrih dawtnak chungah kan um tikah vawlei kan tei. Kan pa nih a tei cianak ah kan tei ve. Kan pa teinak cu a fale kan teinak si. Kan pa nih zeizong vialte a ngei i kannih zong zeizong vialte kan ngei. Rocotu Pathian fapa kan si. Hebrew na ngei maw? Ka rum tuk lawmmam. Ka ti. A can cu ah cu thla ka cam tikah vawlei chawn ai cu fiu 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 fiu. Pathian nih her ah cu kan pek. Vansan au i minung mi hmai zohchom i Pathian rian ṭuan hi tuchan thawk i um ti hlah seh. Pathian cu a nungmi si, zeizong vialte nawl ngeitu a ropuimi Pathian si. Mah tluk a ropuimi Pathian kan biak ko na te hin ko. Zei muisam man kan keng lo zei ruangah dah? Cu Pathian he cu hmunkhat te kan kal ti lo caah a si. A kan pekmi thluachuah cungah kan i tleih i kan i lawm. Pa kha kan zoh ti lo. Vawlei chawva tham cu a dih kho, a rawk kho, a man kho, Bible i zoh law mangṭam a tlung cu, a rawk cang cu. Nikhin ni ah Jesuh longlong hi kan luatnak si, kan damnak si, kan teinak a si fawn i vawlei harnak chung i luat na duh, na nunnak vialte dam na duh, teinak hmu na duh ahcun Jesuh nih an hngak ko. Kan Pathian mi thiang thangṭha ko seh. Mino hna, sianginn a kai lengmangmi mino hna, Pathian sinah na herhmi um ahcun thlacam. Na nu le pa sinah hal hlah. Pathian sinah hal. Pathian nih an pek lai. Na caah va a ṭha taktakmi hi Bawipa kut ah um. Bawipa sinah hal. Mino tlangval hna, Pathian sinah na nupi ca dingah hal. Bawipa sinah thianghlim te um, zumh awk te um. Pathian nih an pek hnga dingmi thluachuahnak hi a ropui tuk. Nihin ni ah Laimi mi cheukhat tampi hna nih Pathian nih a kan pekmi vawlei chawva ah kan i lawm i a mui i hmuh khawhmi rumro ah hi kan zuan hnawh tikah hin Khrihfa kan si Pathian a biami kan ti ko len natein kan nunnak hi a roca i tuah hnga lo dingmi thil tampi kan tuah. Khrihfa innchungkhar ah thianghlim na um kho ti lo. Levi thu keder i an um. Pathian hmaikar zong ah thlacamnak tuah loin anmah le duh paoh i an um. Mah hna kha cu saram lawng pe um cu. Nannih le kannih, nannih kannih minung vialte hna cu uktu pa pei kan nei cu. Kan pa sinah pei kan chim lai cu. Zeizong vialte kan herhmi kan pa sinah pei kan chim lai cu. Kan thluachuahnak hrampi cu Pathian lawnglawng si. Cu ram ah mangṭam a tlung ee ti kha kan kal ṭhan hna lai. A ngeimi vialte cu a hlo dih. Cun cu ram ah cun mangṭam a tlung ciammam i turo in a ṭhu. Cucaah cun cuka ram mipa pakhat sinah khan kuli va ṭuan awkah a kal i cu pa nih cun ti vok congnak ah a lo ah khan a kalter ti. Pathian Fapa nangmah le keimah hi hi nai hi a kan cawnpiak cu mu. A pa hi mi rum taktak si, a kuttang ah sal hna tampi um, ei cawk lo an nei, an rum tuk. Asinatein a pa mi hmuh, a pa mi hmuh a um lo tikah hin Lamhlapi ah va kal tikah cuka cu ai nuam, duhtawk i a tlongleng, amah thinlung kha ai rin i a kal. Phungthluk bia chungah amah thinlung ai rinmi hna cu mu zeitik hmanh ah an ṭhancho kho lo. Kannih cu uktu kan ngei. Aho dah si? Zeizong vialte nawl ngeitu Pathian Fapa. UN UN ram i acozah policy a zul lomi, sikan a zul lomi hmanh nih thluachuah an co lo. Pathian chimcham cu a nawl kan ngai lo ahcun zeitin ah thluachuah kan co lai? Dawtmi nupa u le nau hna. Na sualnak vialte Fapa Jesuh Khrih nih an ngaithiam cang. Vailamtahnak ah thihnak ah a tho ṭhan i keimah cu lam le biatak le nunnak ka si tiah a ti. Nikhin ni ah cu Pathian cu na zum na zum taktak maw? A biapi tuk hringhran, a biapi tuk hringhran. Vok cong na rak kal cu hi. Vok cu a va cong i vok nih a eimi vok nih a eimi vok rawl tiang khi man ah ei duhnak tiang thinlung khi a rak ngei cu. Nihin ni ah nangmah le keimah hi mu Laimi tampi hna zong hi kan nunnak ram ah sivang nang zeiruangah kan sivang tiah cun Pathian nawl hi ngai hna usih. Bawipa tel loin zei rian hma ṭuan hna hlah usih. A hram thawk ah van le vawlei a ti caah zingka kan tho i kan rian hram kan thawk lai co paohpaoh ah Pathian sinah thla cam hna usih. Ka kha ruah nan hal. Motor mong lai hmanh ah thla cam lomi nan um. Cekluk tiang i a thiammi hna cu khuaruahhar nan si. Pathian nakin nan ropui deuh tinak si la cu. Motor nan mong lai zongah Pathian sinah thla cam u. Rian nan kal lai zongah Pathian sinah thla cam u. Mi le nih an chairman pa ka uar tuknak cu zingka te a tho i a nupi he kun na tlei i thla an cam. An cam peng. Aw mi hi keimah ka cam ruangah maw mati hi a cam hnga aw ka ti a si lo. An rak cam peng. Atu hi kum 30 chung lut cang. An fale hna zong thluachuah an co ni an mak taktak si. Annih nih an no tu ri atu an tu le tiang an hmu tu chin zong an, an rak hmuh cang lai. Bawipa Pathian nih Amah sinah ai lawmmi, Bawipa ai hngalchanmi, Bawipa he aa pehtlaihnak, pehtlaihnak a ngeimi fanu fapa cu atu nai cathiang kan rel bantukin nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga tiah a ti. An nunnak a dam. Chawva an a tlawm an nei zongah a tam an ngei zongah a chawva ah khan si lo Bawipa sinah an i lawm. Zei thil an tuah paoh ah an nunnak dil a riam. An kaltlunnak kip ah Pathian nih lam hruai hna. An fale vialte zong high school ṭhaṭha sianginn ṭhaṭha an an chiah ruangah ca an thiammi si lo. Pathian hrimhrim nih amah he a umṭimi hna, amah he aa pehtlaimi nunnak cu thluachuah a pe rengreng hna. Kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. A donghnak ah cun a lung a hung fim tiah a ti. A donghnak ah cun a lung a hung fim i ka pa kuli vialte hmanh nih hin ei cawk loin ei awk an ngei. Kei vial kei vial hika hin rawlṭam i ka thi ka thi cuahmah tiah a ti. A nunnak hi thih bantukin a si. A har tuk cang. Baibal nih toro in a ṭhu timi hi angki lo bongbi lo a ṭhu timi si lo. An nun a si vang tuk. Malaysia hri aa thlaimi minung tampi ka rak hmu hna. An nunnak a ro tuk. Zei thawng an thei zongah an i lawm kho lo. Zeiti an um zongah an i lawm kho lo. Raw an ei zongah an i lawm kho lo. Cu bantuk nun a ngei cang. Mah fapa hniang pa hi vanṭhat ah ka pa kuli hmanh nih ei cawk lo an nei. Zia keimah cu a fa pe ka si cu ka tho lai i ka pa sinah cun ka pa nangmah na mi hmaika ah le Pathian hmaika ah sualnak nganpi ka tuah i na fa si awk hma ka tlak ti lo na kuli bantuk i ka cohlang ko tiah ka va ti lai tiah ti a tho i a pa sinah cu a kal ti si. A kal cuahmah lio ah cun lamhla in a pa nih cun zeitik ah dah ka fa hi a rak kil te lai tiah inn ka tung hrem inn ka tung tlei riangmang in a hngah peng chun he zan he a hngah peng. Nikhin ni ah a kan dawtu mi kan pa zong nih hi mu Bawipa zong nih ka fanu ka fapa hi zeitik ah dah Bawipa na cungah ka lawm tuk e damnak na ka pek Bawipa tiah a rak ka ti te lai. Bawi ka sinah zeitik ah dah a ra kil te lai tiah Pathian nih hin lungdong lo tein a kan hngah peng. A dawtnak nih hi a kan kilkawi. A zangfa nih a zangfahnak nih hi a kan kilkawi. A kan dawt tuk hringhran. A ranmi kha a pa nih hmuh i phanah lo zong i si kho men. Angki le bawngbi tle zohchia tuk zong in si kho men. Asinain a tli hnawh hmasami cu a pa si. Kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. A pa nih cu a tli hnawh i a va kui a hnim ti si cu. Hei ka sal le hna ra tuah u. Sui kudon hro ra pu tuah u, phana ra pu tuah u, puan man sung kha ra pu tuah u. A pa nih cu ṭha te a zohkhenh i caw thau thau a thah piak i pawi sunglawi taktak ropui taktak i a tuah piak timi kha hi Baibal Cathiang chungah kan rak hmuh khawh. Cucaah dawtmi nupa u le nau hna, nihin ni ah Pathian nih nangmah khelkhel kha an dawt tuk. Bawipa nih an zangfah tuk hringhran. Cu ruangah hi nihin ni a caan ṭha um lio ah na nunnak hi Bawipa sinah pe. Khrihfa na si ruangah Bawipa nih an cohlangmi si lo. Na nunnak nai ṭhum i Pathian rak ka bawm ko. Bawipa rak ka zaangfah ko tiah na thinlung innka na on i Bawipa na hlam tikah hin Bawipa a ṭhu kho lo. A um kho lo. Bawipa nih an dawt tuk hringhran. Cu ruangah Cathiang chungah kan rak hmuhmi kha nannih cu kei nannih cu keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chim hna. Pathian he kan i pehtlaih ah hi cu mu vawlei hi harnak ram ah kan tlawnlen caah hin a zei bantuk harnak ma tlung man sehlaw kan pa nih tei cang e si be. Vanlawng cung ka ṭhu zong ah kei cu ka hna ngam. Vanlawng khi vu tiah kai lio khi ṭihnung ngai cu aw. Midang hna cu an ther le. Bible ca ka lak i Daniel chung ta ka rel i a ngan pahnih tiang ka va di mat. Ka hna ngam tuk. Pathian nih nihin caan tiang a lam kip i ningzah mualpho e ka chia bal lo. Zei ruang ah dah ka pa he kan kal ti caah teinak kan hmu. Ka pa he kan kal ti caah ka rocal bal lo. Bawipa he kan kal ti caah vawlei nih chuahpimi rawhrannak le vanchiatnak phun sakip chung i luannak ka hmu. Na nunnak hi taksa Bawipa nih damter an duh, thlarau luatter an duh. Vawlei cung na tlon leng lio ah na hman hnga dingmi chawva vialte thluachuah pek an duh, chap an duh. Na thinlung in ka on. Bawipa lei hi na nunnak i pe. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw vawlei ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Pathian he kalṭi cu kan nun dil a riam tuk. Midang nih coronavirus cu e ṭih a nung tuk e. Cucu khakha cu cuti sia khati sia an ti len zongah Bawipa a ṭihmi le Pathian ai bochanmi nunnak hi cu kan i dan bak ko, kan i dan bak ko. Cu ruangah Cathiang chungah kan rak hmu khomi cu Salm 37 kha kan rak zoh hna lai i Sorry. Jeremiah a ngan pakua a hme 23 kha hi bangin Bawipa nih a ti mifim nih a fimnak kha i porhlaw hlah seh miṭhawng nih a ṭhawng miṭhawng nih a thazang kha i porhlaw hlah seh mirum nih a rumnak kha i porhlaw hlah seh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih porhlawt a duh a si ahcun hi tu hi i porhlawt lio seh. Keimah theih le hngalh hi, zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si. A dong bal lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hi biadik le dinnak kha ka tuah, tiah a ti. A mak taktak si. Atu nai kan chim bantuk in vawlei chawl cu a dih lo zong ah mangṭam a tlung lai. A rawk lai. Minung nih sermi vialte hi an rawk dih lai. Thonghni parian na ki mungṭai ah hi mu Kawlram li nih an hin i minung ting khat le thong sawm nga an thi lio ah hi. Hlan lio ah Kawlram i atu i Nakis mong sorry Nakis mongtai ah thli a rak hrang nak kha a tam deuh cu a hlan i mi rum rum an rak umnak si. Kawlram ah thawngṭha bia a rak lut hmasa lio i Jesuh Khrih a rak cohlang hmasami pawl an si. Sihmanhsehlaw mu vawlei chan tiluan an dawi i kung le zaṭhu le phaisa le rumnak le minthannak kha a hmai an fonter i an dawi caah hi Pathian zumnak an kaltak dih. Kawl cozah nih zeitin an ti? Buddhist ah ra lut u. Nan caah hin hmailei ah a ṭha tuk lai. A khuanyi tampi kan i pek hna lai an ti. Cucaah cun ka rin pawl cu Buddhist ah an lut dih. A lut lomi cu a tlawmte lawng an si. A tam deuh cu an lut dih. Pathian nih ngaihchihnak caan a pek hna, caan ṭha a pek hna, an sualnak an i ngaihchih hlei lo. Thonghni pariat a rung a van phan cu Nakip cu Iabri tai Iabri tai i lei vialte cu Kawlram pumpaluk a cawmtu facang a chuah biknak mirum an tam biknak hmunhma a si. Sihmanhsehlaw India zong nih a cozah sin a rak ti. Nakis mungtang a ummi a rak tho hnga dingmi hi ṭihnung tuk ee. Na minung hna kha rianrang i ṭhial hna law him tein va um hna seh law maka kha maka in kha ṭhial ṭhial zawzawk u tiah a rak ti lengmang. Tingsing a soya cu si kaw. Kawlram bawi pawl hi mifim a fim ngai A thluak hmanmi hi an um pah lo la mu. A zei poi nai sai lo. Eri na ki mong ta nga ro ma thi pi ra be ti so so le. A tlawmpal ah na ki mongtain cu a van tho ciammam i mah tluk i a kau tangmi an lei ram vialte an lo ram vialte ti nih a siam dih ti nih cun a hrawh dih nung vialte ṭin i minung hi ngakchia he upa he An rel khawhmi lawngte tingkhal le thong 50. An rel khawh lomi tampi um rih. An chaw le an ngeihchia chawva vialte a rawk dih. Atu hi thawngpang nan thei maw? Russia le zeithla si cu kan chairman pa kha tu kha aa domi kha. Atu hi vawleicung ral a tho cuahmah. Kawlram zong ah buainak tlung cuahmah. UN ram ah hi mu innchungkhar mangṭam a tlung dawtnak mangṭam a tlung i mu an i ṭhen thluahmah. Nihin ni ah dawtmi nupa u le nau hna Jesuh sinah tli lo ahcun i himnak um lai lo. Vawlei hi rawknak lei a pan cuahmah cang. Pathian thawngṭha bia hi mangṭam a tlung cuahmah cang dawtmi nupa u le nau hna. Pathian hi zum, a bia hi tleichan. Pathian loin nangmah nawl i khuasa hlah. Pathian kha i bochan. A pa zeitluk a rum zongah a pa he lam hlapi ah a kal i a duh paoh i khuasa hnu cu cu ram a mangṭam a tlung toro bak a ṭhu le vokpi a cong ko. Ningzah mualpho i a um ko. Pa mi hmai ah a ummi Bawipa he a kalṭimi zeiti hmanh ah an mualpho bal lo. Na vansan caan cu a um lai, asihmanhsehlaw na sifak lai lo. Nihin ni ah dawtmi nupa u le nau hna, zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt, zeitluk in dah Bawipa nih a kan zaangfah ti hi kan nunnak, kan thinlung, kan ruahnak dihlak in kan ruat dingmi hi a herh. Bawipa cu dinnak a ṭanmi Pathian si. Keimah cu Bawipa ka si tiah ti. Na nunnak ah amah lawng hi bawi ko seh. David siangpahrang kong hi toite ka rak chim ta lai. David siangpahrang pa nih hin van a zoh, vawlei a zoh, thingkung ramkung vialte a zoh tikah aw khuaruahhar taktak in pei si hi Bawipa na thil tuahmi le na khuakhangmi hi a mak taktak hi te. Thli zong thli cungah nawl a ngeitu, rili cungah nawl a ngeitu, van le vawlei karlak ah zeizong vialte cungah nawl a ngeitu David nih ai fiang tuk. Tu cong hmanh sehlaw Pathian lo i a um kho lo. Bawipa kha thangṭhat. Pathian he an kalṭi tikah harnak nih a rak deng. Cu harnak cu minung hi mu kanmah le kan zawnte harnak a um cu. David cu tuu a cong caah a tuu congnak amah le harnak te a ra ve cu. A tuu seh dingah vom hna an ra cu. Laitlang ah khi mu vom hi tia te pakhat minung pasarih he an i peih le vom nih a kheuh hna le an tli dih an tei kho lo. David cu Bible nih miniam te misen khikher te a ti. Raram ah ratuknak, raram ah ratuknak zong a cong bal lomi, then in zong a kai bal lomi nih hin khai vawmpi teinak ding ca cu a ca a har tuk. Sihmanhsehlaw Pathian he a kal ti tikah atu nai Bible kan rel cang bantukin vawlei nih harnak an pe hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah vawlei cu ka tei cang. Bawipa ti vom cu ra le a biauh a tha ko. Chindeih paw an ra. Cu chan lio i Chindeih hi zeitluk in dah an ngan lai ruat hmanh u. Raram chungah kum 40 chung then in a kaimi a pumrua zong ngan taktakmi a ho nih hmanh an tei lomi Goliath zong kha Pathian min tein a caah cu foi tuk. Nihin ni ah hi mu zohhmanh a har tuk ee tu tiang hi ziam he ka ring kan zong kan ngah lo ee tu tiang hi zei ruang am ee aw kan har tuk ee thil nan duhmi hi tu tiang hi kan ngah kho lo ee zei ruang ah dah a si Pathian nan i bochan lo caah a si. Pathian nih aa bochan i bochan phol tuah u. Bawipa he hmunkhat tein kalṭi tuah u. Bawipa hmai ah hi um tuah u. Nanmah nawl i khuasa hlah u sih. Kanmah nawl i khuasa hlah u sih. Pathian nih thil a tuah tikah a foi te. Pathian ai tel lo tikah minung kan caah a har tuk hringhran. Cucaah a donghnak ah chim ka duhmi cu Salm 46 a hme pakhat chungah Pathian cu ti kan i dawtnak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Isaiah 57 a hme 15 chungah keimah cu a sang i a thiangmi Pathian zungzal in a nungmi ka si. Hmun sang le hmun thiang ah khan ka umnak cu a si tiah a ti. A mak taktak si. Pathian thil tuah hi a mak tuk. Cu ruangah dawtmi nupa u le nau hna, biatak kan chim hna. Jesuh Khrih a biatak hi kan caah luatnak si cu. Biatak kan chim mu tiah cun ralrin a kan pekmi si. A kan dawt tuk caah ralrin a kan pekmi si. Nihin ni ah donghnak ah Johan a ngan 14 a hme 12 chungah biatak kan chim hna keimah ka zummi nih po nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai tiah. Hi thil nak i a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh lai tiah. Zeicahtiah ka pa sinah ka kal lai caah a si. Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga. A pakhatnak ah khan a ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai tiah a ti. Jesuh hi mu mizaw a damter ti tiang lawng si lo cu. Mithi a thoter ti tiang lawng si lo cu. Cu hlan ah a rak tuahmi um cu. Nangmah le keimah mah tluk kan chiat ko mi pi hi kan sualnak a kan ngaihthiam cu. Nihin ni ah Pathian hi mu na khubi bir phaw tuah. Bawipa hi na nunnak pe phol tuah. Pathian sin ah rami lungdaihnak cu na nunnak ah phan lai. Cu tik lawnglawng ah mi na ngaihthiam hna lai. Dawtnak timi cu cu ti lawnglawng ah na nei lai. Kan sualnak vialte a kan ngaihthiam. Pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawtnak hna bantuk i pakhat le pakhat i daw u tiah Jesuh nih a kan cah takmi hi a sunglawi tukmi rakaw a si cu. Cucaah hin nihin ni ah Pa inn chungah um hna u sih. Bawipa ṭihzah bu te le Pathian bochan bu tein kan nunnak, kan thinlung, kan ruahnak dihlak i hin Pathian sinah hin kan khup hi i bir hna u sih. Bawipa hi ṭihzah hna u sih. Pathian dah ti lo cu vawlei ah kan luatter khotu ahohmanh an um lo. Kan dihlak chikkhat te van dir ta hna u sih. Zangfah tein Pathian sinah thla kan cam hna lai.